Yun, mga pre, ngayon nga ay pupunta tayo sa palengke. So, samahan niyo ako. At bago yan, mag-intro muna tayo para legit. Kunwari, YouTuber. Let's go!